que vous pensiez que voir l'intérieur d'un slime était intéressant? L'intérieur de n'importe quelle créature en fait. Jusqu'à savoir qu'une liane vivante peut vous injecter du poison paralysant sous la peau. C'est dégueulasse, ouais, mais c'est incroyable. Et enfin, retrouver Faline, bien entendu. C'est pour ça qu'on est là. Tout est une excuse pour relancer l'intérêt grandissant du spectateur. On est littéralement submergé par cette ambiance, ces décors, cette animation. Internet est littéralement submergé de fans qui montrent leur engouement pour cette œuvre incroyable. Toutes les valeurs qu'on adore s'y trouvent. L'amitié, le courage, l'amour, la fraternité, le partage, d'un bon repas avec ses proches, le danger, l'aventure, l'exploration. La série se suffit à elle-même alors que de base, on partait juste pour bouffer des mobs dans un donjon.